Wena mkabantu, eyona nto endizisapha uba kwelaa phondo leMpuma Koloni ahlala womile wena ngathi uvele ucima umlilo. Kuthiwa siphethwe nguIngwe. Uyivile loo nto? Ndivile. Ngubani uIngwe? Ngubani uIngwe, Madlala? Buso nje apho wakhela wakwapho, uyivile loo nto leyo? Uyiva? Ndizayiva. Yamahlala eshushu. Awume mntakatata, awume. Ngubani uIngwe? Lo Ingwe uthetha ngaye? Ubuza kum, mntakatata. Unina intombi yaphi? Mkabani. Jele, wazalelwa phi? Ibikaba yakhe? Apha Mvuyiso. Ayiva ngomgcala. Xa efuna uba inkosi apha kweli, unayo umhlaba yena. Makasibonise amangcwaba oyisomkhulu. Asibonise nenkaba yakhe. Mhla kuze kunina ngobani ayingonozakuzaku. Ke madoda. Ayiva ngoku. Sanudlala apha madoda. Ya madoda. Abakhondweni mkabani. Awufani ukuphathwa ngumgqaku. Isexhe ngubani yena lo Ingwe?